Bidbid, oh, tulog, oh. Si Bidbid, dari. Daro, oh. Sleeping. Tulog si Bidbid dito. Ayan. Si Dada naman, andun sa, barbershop. Si Dada ay... Asan ba sila Dada? Ayan, si Kai. Andun sa barbershop. Si Dada. Ay, nawala si Dada. Si Dada. Hanapin ko nga si Dada. Ayan si Dada. Ayan. Dito kami sa Quezon Province. Tagay muna kami guys ha. Bye bye.